الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана вай Ибн Таймияс долийна долу жайни чохь должносташ юьйцуш дара вай, дуьххьара цо хьахийра, и сагана должность дӀаялар, вилаят ю-кх иза. Вилаят, то есть аманат шина тайпана хуьлу элира цо, аманат должность тӀехь хуьлу, ахчан тӀехь хуьлу аьлла. Шина декъа дийкъара цо иза, и вай тахана должность юьйцуш ду вай. И должность вай селхана йолийра йийца. То есть цхьанна кера должность дӀаялар ду-кх хӀара. Муьлхха должность иза хуьлу иза. ТӀаккха и цунах вай элира, должность дӀалуш волу саг, то есть цхьа меттиг кера дӀалуш волу сага, иза вай элира, шен хьагуш болу шен болчарах уггар дикох саг хила веза аьлла. То есть шен дикох верг гуш волуша, цул вон верг гӀотто йиш яц шен гергара ву аьлла, шен накъост ву аьлла, шен дукха веза аьлла вай элира иза. ТӀаккха амма Ӏеламнаха олу, масалан, цхьа меттехьа хила ма-веззара саг ваучу вай хьал хилахь хӀун дан деза вай? Масалан, Ӏеламнах бац-кх вай хила ма-беззара. МуджтахӀидаш олий вай цунах? МуджтахӀидаш бац-кх вай тахана. ХӀун дан деза вай тӀаккха? Ӏаддита дезий вай иза? Масалан, муфтият ца кхуллуш Ӏад Ӏе везий вай? Я вай, я долчун царна кхолла еза вай? И цундела Дала Къуръан чохь аьлла: «فاتقوا الله ما استطعتم». Шайн кхераллачу агӀор Делах кхерийла шу, боху Дала. И тӀаккха «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها» боху кхечу аят чохь, и Дала тӀе ца диллина шуна шуьга далур доцуш долу хӀума аьлла. То есть шуьга ца лалуш долу хӀума тӀе ца диллина шуна. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فقاتل في سبيل الله», Делан некъа тӀехь къахьоьгийла ахьа, «لا تكلف إلا نفسك». И хьайна тӀехь дика ахь кхочушдичахь ваьлла хьуна, «وحرض المؤمنين». Амма бусалбачу нахе кхайкхам дӀабе ахьа аьлла. И цундела вайга далуш дерг дичхьана вай тахана девлла. ТӀаккха: «يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم», боху вайга Дала Къуръан чохь, хӀай ийман диллина болу нах, аша шайн дегӀанаш лардайша боху. «لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Шу нийсачу новкъа тӀе далахьа, шу нийсачу новкъа тӀехь хилахьа, тилбеллачара шуна дан цхьа а зе дац шуна боху. И цунаха вайга далуш дерг дичхьана вай тахана девлла ду, вайга ца далуш дерг де ца боху вайга Дала. Вай аьтту хуьлуш дерг де боху вайга. И цундела Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Ша шуьга цхьа амар де алахьа, то есть ша шуьга цхьа амар дахьа, шайга даллачу агӀор кхочушдойла аша иза, боху Делан Элчано. И тахана цундела вайна тахана цхьа сага, цхьана должность дӀаяла езаш вай хилча, я цхьа, масалан, министерство кхолла езаш вай хилча, вайна карош верг, вайна гӀолехь гуш верг вай дӀахӀоттичхьана девлла вай болчарах. Вай болчарах дӀахӀоттичхьана вай девлла, и кхидӀа дерг Делан карахь ду. И цунаха вай бахьанаш еличхьана вай девлла ду. И цундела вайна хаа деза, ша должность из чего состоит? Должность хӀун ю вообще? На чём она строится? Должность, Ӏеламнаха олу, шина хӀуманан тӀехь лаьтташ ю иза. То есть цунна ши рукн ду. Иза хӀун ду? القوة والأمانة. То есть сила и надёжность. То есть должность состоит из двух столпов. То есть для должности есть два столпа. Есть сила и есть надёжность. ТӀаккха шина декъе декъалуш ду иза. ТӀаккха иза хӀунда хьахдина Ӏеламнаха? Мичара даьлла царна иза? Дала Къуръан чохь аьлла: «إن خير من استأجرت القوي الأمين», аьлла. И тӀаккха оцу Мусай дийцар тӀехь догӀу-кх, оцу шина зудчо шайн дега аьлла-кх, шина зудчо Мусага а гина, Мусай надёжности, Мусай ницкъе а гина, цу шина зудчо аьлла-кх шайн дега: «يا أب», аьлла. То есть, хӀай тхан да, ахь уггар, ахь лаьтташ а, ахь белхало ахь лоцучу хенахь лаьтташ уггар гӀолехь верг мила ву хьуна хаьий хьуна? Иза онда верг, тешаме верг ву хьуна, аьлла цо. То есть иза ши сифат хьахдина оцу зудчо. Онда, тешам хиларе. И цундела милла должности тӀехӀоттош волу сага, и ши хӀума цуьнгахь хилахьа, иза уггар доккха ниӀмат ду. Онда хиларе, тешаме хиларе. ТӀаккха Юсуфс, Ӏалайхиссалату, кхин цхьа далил ду цу хӀуманна тӀехь. Юсуфс, Ӏалайхиссалам, Юсуфа тюрьма чуьра араваьккхинча цу паччахьо аьлла-кх цуьнга: «إنك اليوم لدينا مكين أمين», аьлла. Таханна Юсуфиг вистхилла-кх иза. Таханна ша хьуна дӀаделла, ницкъ хьуна дӀабелла, тешам хьуна дӀабелла, аьлла. И цундела хьо тахана тешаме а ву хьуна, хьоьгахь ницкъ бу хьуна, аьлла, Юсуфа тӀехӀоттийна цо оцу министерство сельского хозяйства. ТӀаккха Дала Къуръан чохь Джабраил хасточу хенахь Джабраилах лаьцна аьлла, «ذي قوة عند ذي العرش مكين» ву хьуна иза аьлла. Онда а волуш, АллахӀан гергахь онда а волуш ву хьуна иза, «مطاع ثم أمين». Тешаме ву хьуна иза, кхидӀа долу малайкаш шена муьтӀахь долуш аьлла. Цундела Джабраилах а и ши сифат хьахдина Дала. Цундела уггар коьрта долуш долу ши сифат, цхьа должность тӀегӀоттийна волу саганна и ши сифат ду боху. То есть онда хиларрий, тешаме хиларрий. ТӀаккха цундела муха харжа беза вай? Массо а онда а волуш тешаме хила веза? Я цхьа меттехь цхьаберш онда болуш, тешаме а боцуш, вуьш тешаме а болуш, онда а боцуш хила йиш йолуш ду. Иштта хила йиш йолуш ду. Цундела, масалан, тӀам тӀехь вай хьовса дезаш верг онда хилар ду. То есть тӀам тӀехь вай тешаме, иштта чӀогӀа хьовса дезаш дац вай, ондале хьежа, ондале санна. ХӀунда аьлча, масалан, онда волуш волу саг тӀам тӀехь, дог хуьлийла цунна онда, масалан, майра хуьлийла иза, я, масалан, тӀемаш бевзаш хуьлийла иза, я, масалан, тӀам тӀехь йолуш йолу мекарлонаш йовзаш хуьлийла иза, масалан, тӀаккха я тур тохар чӀогӀа девзаш хуьлийла иза, я, масалан, пха кхоссар, я копьё кхоссар, я говр харкар. То есть мел дерг а хьаьнца связано ду, ницкъаца связано ду. И хӀуманаш цундела тӀам тӀехь вайна оьшуш верг уггар хьалха онда верг ву. «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة», аьлла Дала Къуръан чохь, шайн кечлачу агӀора ницкъ кечбойла аша аьлла тӀам тӀехь. Именно тӀам тӀехь ницкъ аьлла хьахдина Дала. ТӀаккха цундела Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ارموا واركبوا», аьлла. Пха а кхуссийла аша, говр а хоркийла аша аьлла. «وإن ترموا أحب إلي من أن تركبوا», аьлла. Амма пха кхоссар шена мелла дукха деза шуна говр харкар аьлла, Делан Элчано весет дина шен уммате. И цундела Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла: «من تعلم الرمي ثم نسي فليس منا». Пха кхосса Ӏама а Ӏаьмна, то есть герз тоха Ӏама а Ӏаьмна бохург ду-кх иза, цу хенахь пха хилла иза, тахана герз ду иза. Герз тоха Ӏама а Ӏаьмна иза дицдинарг шен умматах вац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела герз тоха Ӏамийнехь а дицдан мегаш дац иза. То есть иза къиношах къа ду. ТӀаккха я кхечу хьадисехь: «فهي نعمة جحدها», аьлла цо. Дала шена делла долу ниӀмат дицдина шуна аьлла кхечу хьадисехь. И цундела, масалан, тӀаккха и ницкъ аьллера-кх вай, масалан, тӀам тӀехь болуш болу ницкъ яра бу, масалан. ТӀаккха хьукман тӀехь болуш болу ницкъ муьлха хьукм. То есть, масалан, если судья ву, оцу судьяйна хӀун ницкъ беза? Оцу судьяйна Ӏилман ницкъ беза, масалан. Я, масалан, и исполнительный ницкъ беза цунна. Тахана цо суд йина, судича цуьнга исполнять далаш ца хилча, цунна ницкъ бац. То есть цунна иштта ницкъ беза судьяйна, масалан. ТӀаккха яра ницкъ хьокъехь ду, масалан, вай дийцинарг. Цул тӀаьхьа надёжность бохург хӀун ду? Надёжность, что это такое? Надёжность Делах кхерар ду боху цара. Делах кхерар ду боху цара. То есть и уггар хьалха надёжность, то есть и тешам хилар, тешам хилар хьанна юхадоьрзуш ду? Иза Делах кхераре юхадоьрзуш ду, адамах ца кхераре юхадоьрзуш ду. То есть и надёжность, и цуьнан сифаташ хӀун ду? Иза уггар хьалха Делах кхоьруш ву иза, адамах кхоьруш вац иза. Цул тӀаьхьа Делан аяташ, то есть Делан жайна борах-махах дӀадуркуш вац иза, то есть ворклаш вац иза. Кхо сифат ду-кх оцу саге, надёжный верг. Иза Делах кхоьруш ву, адамах кхоьруш вац, ворклаш вац. И кхо хӀума иза шегахь хилча, цунах надёжный олу. ТӀаккха Дала Къуръан чу хьахдина и кхо и сифат чохь долуш надёжность хьахийна: «فلا تخشوا الناس واخشوني», аьлла. Нахах ма кхерийла шу, шех кхерийла шу, аьлла Дала. «ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا». И ша доссийна долу аяташ дорах дӀа ма дуркийла аша, аьлла. То есть, борк ма лайла шу боху ду-кх иза. Цул тӀаьхьа Дала и кхо сифат хьахдинчул тӀаьхьа хӀун олу, хьовсаш: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون», аьлла. И АллахӀ Дала доссийна долу хьукманца хьукм деш воцург кафир ву шуна, аьлла, Дала дӀадерзадо аят. Цундела, то есть, и аманат дуй, и аманат кхочушдеш вацург, и яр ву шуна, аьлла. И цунаха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къеда кхаа тайпана хуьлуш ву шуна, аьлла. То есть кхаа тайпана хуьлуш ву къеда. Къеда бохург, къади бохург ду-кх судья. Судья кхаа тайпана хуьлу шуна, قاضيان في النار وقاض في الجنة. Шина тайпана верг жоьжахати чохь ву шуна, цхьана тайпана верг ялсамани чохь ву шуна, аьлла. И, масалан, хьалхара къеда мила ву? Бакъо йовза а йевзина, бакъо йовза а йевзина, и оцу бакъонца суд ца еш, кхечуьнца суд йо-кх цо, масалан. То есть, и довза а девзина, цуьнца иза Ӏадда дитина, кхечу кхин хьукам хӀотто цо, иза и жоьжахати чохь ву шуна, аьлла Делан Элчано. ШолгӀа верг, и бакъо йовза а ца йовзуш, шена луъучу агӀор хьукам динарг ву шуна иза. То есть, жахӀил ву иза. Шена йовза а ца йовзуш, Хьукам дина, иза жоьжахати чохь ву шуна, и ялсаман чохь волуш волу къеда мила ву, رجل علم الحق, бакъо йовза а йовзина, оцу бакъонца хьукам дина, чекхваьлларг иза ялсаман чохь ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть иза надёжный верг иза ву-кх, тешаме волуш волу къади иза ву-кх, тешаме воцург жоьжахати чохь ву, тешаме верг ялсаман чохь ву. И цундела, и, масалан, и къеда, вайн ма хаара, къеда, муьлхха, то есть ша и къади иза паччахь хила йиш йолуш ву, то есть халиф эр дуй вай, цунна наиб хила йиш йолуш ву, я цхьана юьртана тӀегӀоттийна саг хила йиш йолуш. То есть шина сагана юкъахь хьукам деш волу сагах къади олу Ӏарбу маттахь. Шина сагана юкъахь хьукам деш, иза милла а валахь, даже Ӏелим саг валахь, цунах къади олу в определённом случае. И цунаха вайна хаа деза, то есть вай тахана хьахийнарг хӀун ду, и должность шина хӀуманна тӀехь основываться деш ю, ницкъан тӀехьий, тешам тӀехьий. ТӀаккха и ший вовшах кхетча адамаш кӀезиг хуьлу боху Ӏелимаш наха. То есть и онда а волуша, тешаме а болуш болу нах чӀогӀа кӀезиг бу боху. ТӀаккха и Ӏумарса массо а хенахь доӀа деш хилла боху: «اللهم إني أشكو إليك جلد الفاجر وعجز الثقة», аьлла. Я АллахӀ, хьоьга хьестало-кх тхо тхайн баланах, хьестало-кх тхо хьоьга и онда болуш болу фаджиршах ларде ахь тхо, гӀийла болуш болу дикачу нахах ларде ахь тхо бохуш. Доьхуш хилла-кх цо. И хӀун бохург ду, то есть нету хорошего сильного, нету. И цунаха, масалан, сильный верг дукхачу хьолахьа вон саг хуьлу, ша шен имангахь бохург ду-кх иза. Амма дика саг дукхачу хьолахь цхьа слабый хуьлу, то есть личность слабая бывает. И цундела, масалан, тахана вай харжа дезаш хилахь, онда верг хаьржича гӀолехь ду, я тешаме верг хаьржича гӀолехь ду аьлла, иза Ӏелимаш наха олу, иза тӀегӀуьттина волу амириг юхадоьрзуш ду. Цо, масалан, и хӀун вилаят ю, то есть хӀун должность ю хьаьжжина гӀотто цига. Масалан, онда верг везахьа, онда верг хьалха воккху цо, масалан, тӀам тӀехь. ТӀам тӀе, масалан, оборон гӀоттош волу саг, масалан, иза онда верг гӀотто цо, онда верг хьалха воккху цо. Цуьнгахь даже иза къинош летош валахь, сигарка уьйш ву иза, масалан, я къаьркъа молуш ву иза, масалан, боху вай. Хила йиш йолуш ма дай, бусулба саг ма вай иза. Но тӀам тӀехь къонах ву-кх иза, просто къаьхьа ду-кх иза тӀам тӀехь. Ткъа и саг цига гӀотто веза вай, я, масалан, цхьа Ӏелим саг гӀотто веза вай, министр обороны. Ткъа цунаха иза цига хьажа веза боху цо. Онда верг гӀолехь ву боху, даже иза къинош летош иза валахьа. Имам Ахьмадига хеттинера боху цхьана дийнахьа. Масалан, амир гӀазоте вогӀучу хенахьа, гӀазоте вогӀучу хенахьа, гӀазоте богӀучу хилча, онда а волуш, къинош летош верг гӀотве вай амир, я дика саг ву, но гӀийла ву-кх иза, слабая личность, гӀийла ву-кх иза. Мила гӀотве аьлла хеттича, имам Ахьмада аьлла, масалан, фаджир иза валахь аьлла цо, то есть онда верг, иза фаджир валахь, фаджир боху, къинош летош боху ду-кх. И фаджир иза валахьа, цунна, цо летош долу къинош цунна шена ду, амма цунна ницкъ вай умматан буьйш бу. Цундела цунна пайда вайна буьйш бу, амма цунна къинош цунна шена ду аьлла цо. Амма дика саг аьлла цо, цунна дикалла цунна шена йиш ю, амма цунна гӀийлалла вайна кхочуш ю-кх аьлла цо. Цундела онда верг гӀоттар гӀолехь ду аьлла имам Ахьмада. И цундела онда верг хьалха ваккхий дӀагӀо шу аьлла, иза вон саг даже валахьа, то есть къинош летош иза валахьа. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن الله يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر», аьлла. И сийлахь волчу АллахӀ Дала я дин чӀагӀдо шуна къинош летош болу нахаца аьлла. То есть фаджиршца. Я дин хьалаайдо шуна аьлла. Иштта болу нах бу боху Ӏелимаш наха буьйцуш берг. То есть и ша саг аслунгахь вон саг, то есть къинош летош хила мега иза, но умматан пайдехь ву-кх иза. Масалан, тӀам тӀехьа чӀогӀа ву-кх иза, къонах ву-кх иза, цундела Дала цуьнца вай дин чӀагӀдо аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта онда верг, масалан, тӀам тӀехь гӀоттича гӀолехь ду олу Ӏелимаш наха. Цундела олу Ибн Таймияса, Халид ибн Валид Делан Элчано массо а хенахь тӀам тӀе хьалакхоккхуш вара боху. Цул гӀолехь нах болушехь цу эскар юкъахь. То есть Делан Элчан накъосташна юкъахь Халидел догӀу гӀолехь нах хилла, иманца боху ду-кх иза. Амма Халид цо массо а хенахь тӀам тӀе вогӀуш хилла. То есть хьалакхоккхуш хилла цо тӀам тӀехь. ХӀунда: «إن خالدا سيف سله الله على المشركين», олуш хилла Делан Элчано. И Халид муха хаьий шуна олуш хилла цо. Дала хьаладаьккхина тур ду иза олуш хилла цо мушрикашна дуьхьал. То Делан тур ду иза, мушрикашна дуьхьал Дала хьаладаьккхина аьлла. Иштта хасталуш хилла Делан Элчано Халид ибн Валид. Цундела, масалан, Халидигара доцу цхьацца ледарлонаш йийла ма йийлиний Делан Элчан заманехь а. И цо йийлинчехьа, цо хӀун аьлла: «اللهم إني أبرأ إليك مما فعل خالد», аьлла цо. «Я АллахӀ, со цӀена ву хьуна Халидо дина долу хӀуманашах», аьлла. То есть цо байина болу нах буй, бехк боцу, цо байина болу нах, то цхьа къаман тӀе ваханчу хенахь цара шаьш «سبونا، سبونا» аьлла хилла цара, хӀа, тхо юхадевлла ду, юхадевлла ду аьлла хилла, окхо юхадевлла ду аьлла цу дешнашах кхета а ца кхеташ, уьш байина. Цара шаьш ширках юхабевлла ву аьлла хилла цара. Амма Халид кхета а ца кхеташ, цо уьш байина. Байича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царах джизьят, царах мах дӀабелла. То есть откупить бина уьш. ТӀаккха цунах и дуӀа дина цо, ша Халидо дина долу хӀуманах ша цӀена ву. Но иза динчул тӀаьхьа даже Халид лелош хилла цо. И хӀун бохург ду? Делан Элчан хьикмат гойту цо кхузахь. Масала, Абу Заррига муха аьлла цо? Абу Заррига хӀун аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Абу Зарриг, Абу Зарр вайна хаьа-кх, мелла чӀогӀа Делан Элчано хастийна ву-кх иза, хьо санна окху дуьнен тӀехь беццара буц хьала мел йолу, то есть га хьала мел долу, окху дуьнен тӀехь, то есть и мел лаьтта, дуьне мел лаьтта Абу Заррилла цӀенох мотт болуш цхьа а саг вац шуна аьлла Делан Элчано. То есть цул а правдивый цхьа а вац шуна аьлла. И цунах иза волушшехьа Делан Элчано Абу Заррига аьлла-кх: «Я Абу Зарр, — аьлла цо, — إني أراك ضعيفا, хьо гӀийла ву», — аьлла. То есть хьо гӀийла ву аьлла цо. И, масалан, шена ас хьоьга дуьйцуш долу къамел, валлахӀи, хьуна деза, сайна дезарг хьуна деза шена аьлла Делан Элчано. Цундела: «لا تأمرن على اثنين», аьлла, шина сагана тӀе амир ма хӀотталахь хьо вала а волуш аьлла. Я, масалан, бо бери ахчана тӀе ма хӀотталахь хьо вала а волуш аьлла Делан Элчано Абу Заррига. И хӀун бохург ду? Именно иза, масалан, тӀеман агӀо, я, масалан, и ондал оьшург агӀона годиться деш ца хилла Абу Зарр. Цундела цунна тӀе ма хӀотта аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул хастийна иза волушшехьа, дика саг иза волушшехьа. То есть Абу Зарр вайна вевзаш ву, иза один из самых праведных, именно цхьа Ӏибадат тӀехь чӀогӀа волуш саг хилла-кх иза Делан Элчан накъосташна юкъахь. Но и тем не менее Делан Элчано адам, то есть жамаӀатан тӀе амир ма хӀотталахь, я эскаран тӀе амир ма хӀотталахь аьлла цуьнга. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьажа а хьожий, ондо верг хӀоттош волу гӀазоте вахачу хенахь. Масала, Ӏамр ибн Ӏас вахийтина Зати Саласил бохуш долу гӀазоте. ХӀунда вахийтина, и именно цунах хьакхалаш хилла и гӀазот, цунна гергарчу наха хьакхалаш хилла и гӀазот. Цундела иза цига вахийтар гӀолехь долуш, иза чӀогӀа волуш царна дуьхьал вахийтина хилла боху цо. Иштта Усамат ибн Зайд вахийтина, шен да, масалан, вийна волчу нахана дуьхьал тӀом бечу хенахь. И цунах иштта хьажа а хьожий, ондо верг, хӀинца Усамат ибн Зайд 17 шо долуш хилла-кх иза цо вахачу хенахь. Представь, деш, цу юкъахь Ӏумар ву шуна, Абу Бакр ву шуна цунна эскар юкъахь. Цунна куьг кӀелахь. Но и тем не менее Делан Элчан хьожуш ца хилла цуьнга, оцу хӀуманашка хьожуш ца хилла, иза хьожуш хилла, пайда ду-кх мичахь бу, хӀа, яра кхуза вахийтича гӀоле ду аьлла. Цундела даже Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Халида дӀа ца веккхина эскар тӀе хӀоттийначу, то есть министр обороны волчу дӀа ца веккхина Халид. Нах риддат йинчу хенахь цига дӀахецна, цигахь тӀом байтина, Ираке, Шаме вахийтина Халид тӀом байтина, масалан, Абу Бакрас, радияллаху Ӏанху. И цунах, и хӀунда бо. То есть и Халида, оцу Халиди чӀогӀалла юй, цуьнан ницкъ буй, иза безаш хилла царна. Ша Абу Бакр кӀеда хилла, а Халид чӀогӀа хилла. И цундела, и, масалан, и кӀедаллий, чӀогӀаллий, то есть амирранний, цуьнан замманий, масалан, я президентий, цуьнан заммий, кӀедаллий, чӀогӀаллий вовшах кхета, и уггар чӀогӀа дерг ду боху иза Ӏеламчу наха. То есть уггар дика дерг ду боху. Цундела иза хоржуш хилла, масалан, Абу Бакарс. Абу Бакр ша, масалан, кӀеда ву, Халид чӀогӀа ву. А Ӏумар дӀагӀуьттича, Ӏумарс хӀун дина? Ӏумарс тоьхна Халид дӀавеккхина. ХӀунда аьлча ший чӀогӀа хилла ши. То есть Халид чӀогӀа хилла, то есть грубый, жёсткий, сильный хилла. Ӏумари свойстваш иштта ю. Цундела Ӏумарс иза тоьхна дӀавеккхина, цунна метта мила хӀоттина? Абу Ӏубайда хӀоттина цо цунна метта. Абу Ӏубайда ибн Джаррахь хӀоттина. А Абу Ӏубайда муха хилла? КӀеда хилла боху. То есть цундела, то есть уже Ӏумаро заменить вина Абу Ӏубайда. Цундела шен замма, цо шен правая рука Абу Ӏубайда хӀоттина. Абу Бакарс, масалан, Халид хӀоттинчохь. Цундела Ӏеламчу наха олу, уггар чӀогӀа дерг иза, масалан, паччахьа кӀеда хилча, цунна зам чӀогӀа хила веза, паччахь чӀогӀа хилахь, цунна зам кӀеда хила веза аьлла. То есть и ши хӀума вовшах кхетий, вовшах кхетча, вай элира-кх, и ницкъий, тешаммий. То есть ницкъ дукхагӀа бу цхьанний, вукхунна тешам чӀогӀа бу. Иштта ший и цо соединиться дой, заммой, амиррой, иза уггар чӀогӀа дерг иза ду боху Ӏеламчу наха. И цундела Дала массо а хенахь хьахочу хенахь, и чӀогӀаллий, кӀедаллий цхьаьний хьахийна боху. ХӀунда аьлча бусалба нах буьйцучу хенахь: «أشداء على الكفار رحماء بينهم» бу уьш аьлла. Керста нахаца шога бу уьш, вовшах кӀеда-мерза бу уьш аьлла. То есть кхузахь а даже как бы баланс ю боху. «أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين» бу уьш аьлла. То есть бусалбачу нахана хьокъехь, бусалбачу нахана кӀадбелла, хьастабелла бу уьш, амма керста нахана гергахь чӀогӀа болуш, шога болуш бу уьш аьлла Дала кхечу аят чохь. И цундела Абу Бакари, Ӏумари, радияллаху Ӏанху, Делан элчан ши министр ву-кх шиъ. Цхьаъ кӀеда хилла, важа чӀогӀа хилла. И цунах Делан элчанна пачхьалкх цу шиммо дополнить йина. Дополнить йина, цхьаммо чӀогӀалле кхойкхуш хилла, вайна ма-хаарий, любой цхьа хӀума тӀеӀоттаелча. Вукхо кӀедалле кхойкхуш хилла. И цундела Делан элчано, алейхиссалату вассалам, шинне тӀаьхьаваза аьлла кхойга. «اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر» аьлла. Шена тӀаьхьа вогӀуш волу ши халифина муьтӀахь хуьлийла шу аьлла. Абу Бакари, Ӏумари аьлла. Цундела иза Дала совгӀатанна Делан элчан, алейхиссалату вассалам, пачхьалкхана и шиъ велла хилла. Иштта хьал ду цу хьокъехь, тӀаккха тахана кху тӀехь тоам бийр бу вай. Дийцича дукха дахло яра, 20 минот дӀаяьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.